No. Extienda sus manos. Extend your hands. And just pray for this young man. Ore por este joven. Pero ore fuertemente. But pray strong. Stronger, más fuerte. Más fuerte. Vessel, Father God. Bless His temple. Unlock the mysteries of Jesus. Desata los misterios de Jesús. The grace and the Holy Spirit and the anointing of God to equip this people. In Jesus' name. Come on, just take a few moments. Tome unos minutos. And give him all of your attention. Y dale toda la atención a él. Give him all of your attention. Toda su atención. It's so easy to be present. Es muy fácil estar presente. Yet have our minds distracted. Y aún tener nuestras mentes distraídas. Have our hearts wandering. Es tener nuestros corazones divagando. So let's just take a moment and look at it. Así que simplemente tome un minuto para mirarlo a él. Lord, we give you all of our attention. Señor, te damos toda nuestra atención. You're so beautiful, Jesus. Tú eres tan hermoso, Jesús. You're so wonderful in all of your ways. Eres tan maravilloso en todas tus formas. Sing in the Spirit, just begin to sing out in the Holy Ghost. Si usted sabe cantar en el Espíritu Santo, vamos, empieza a cantarle en el Espíritu. Sing a new song, sing a new song. Cántale un cántico nuevo. Cántale un cántico nuevo a él. Come on, we love you, Lord. Te amamos, Señor. Te amamos, Señor. Sí, Señor. You have all of my attention. Tienes toda mi atención, Jesús. Oh,
you're wonderful. You're wonderful. Eres maravilloso. You're wonderful. Eres maravilloso. Shena mama mama. John said, "I was wrapped in the Spirit." Juan dijo, "Estoy contento de estar en el Espíritu." He was caught up in the Spirit. Él fue levantado en el Espíritu. Just give him all of your attention right dale, now. Dale toda tu atención ahora. And get wrapped in the Spirit. Y permite ser envuelto en su Espíritu. Be caught up in the Holy Ghost. Sé llevado arriba en el Espíritu. Jesus. Jesus.
caught up. Caught up. Caught up in the Holy Ghost. Envuelto en el Espíritu Santo. Come on, give him all of your attention. Give him all of your attention. Dale toda tu atención a él.
I hear the Lord saying that you're a psalmist. Le oigo al Señor decir que tú eres un salmista. For on the inside you hear the melody of heaven. Porque dentro de ti tú oyes la melodía del cielo. There are sounds that have gripped your spirit. Hay salmos que han contristado tu espíritu. That do not originate from this world. Porque no originaron en este mundo. Salmos que han llegado a tu espíritu, que no originaron este mundo. I see you writing. Te veo escribiendo. I see the ground beginning to shake. Veo como el suelo comienza a temblar. I see chains breaking. Veo cambios venir. I see deliverance coming to the lives of the saints. Vengo liberación llegar a las vidas de los santos. I see freedom coming to the body. Veo libertad llegar al cuerpo. Because of what the Lord is going to begin to open your ear to hear. Por causa de lo que el Señor va a abrir tu oído para que escuches. He who has an ear. Aquel que tenga oído. Let him begin to hear. Que oiga. Let him begin to hear. Que oiga. Let him begin to hear. Que comience a oír. The sound of heaven. El sonido del cielo. Lift our hands. Levanta tus manos. We love you. Te amamos, Señor. We love you, we love you, we love you. Te amamos, Señor. Come on, if you love him, just tell him you love him. Si usted lo ama, dígale que le ama. Te amo, Jesús. Come on, just let it come out of your mouth. Vamos, déjalo que salga de tu voz, de tu boca. Te amo, Señor. No one else can tell him they love him like you. Nadie más puede decirle que tú lo amas como tú. No one can love him like you. Nadie lo puede amar como tú. You're everything, Lord. Tú eres todo, Señor.
Lord, I ask you now. Señor, te pido ahora. For an increase in dreams and visions. Un incremento en sueños y visiones. Intense visitations of the Lord. Visitaciones intensas del Señor. Angelic messengers. Mensajes angelicales. Cloud of witness encounters. Nubes de testigos, encuentros con nubes de testigos. Lord, I pray, mark their lives. Yo oro que tú marques sus vidas. Let it increase in Jesus' name. Que haya un aumento en el nombre de Jesús. Grab the hand of someone sitting next to you. Tome la mano de la persona que está a su lado. Lord, I pray that you would awaken the dream of God. Señor, oro que tú despiertes el sueño de Dios. Dreams that have been buried. Sueños que han estado enterrados. Dreams that have been walked away from. Sueños de los cuales ya tú te retiraste. Callings that have been laid down. Llamados que han sido puestos a un lado. Lord, I ask you right now. Yo oro ahora mismo, Señor. Let them be awakened in Jesus' name. Que sean despertados en el nombre de Jesús. Set fire to the dream of God. Encienden fuego el sueño de Dios. Set fire to the dream of God. Encienden fuego el sueño de Dios. Let it burn in them now in Jesus' name. Que queme dentro de ellos ahora en el nombre de Jesús. Lord, I thank you for breakthrough. Gracias por avance, Señor. I thank you for acceleration. Gracias por aceleración, Señor. I thank you for fulfillment. Gracias por cumplimiento, Señor. I thank you for laying hold of. Ay, gracias, Señor. Things that you have spoken. Por recibir cosas que tú has hablado.
And I thank you for it now, Lord. Gracias ahora. In the wonderful name of Jesus. En el nombre poderoso de Jesús. Amen. Amen. I always find myself being very careful in moments like this. Siempre tengo muy, soy muy cuidadoso en momentos como este. Because what we want is for him to come. Porque lo que queremos es que él venga. And where most times it goes wrong, y donde muchas veces fallamos, is when he comes. Es cuando él llega. We wonder what we now have to do. Pensamos qué ahora vamos a hacer. But him coming was the goal. Pero cuando que él venga era la meta. And when he comes, he has come. Y cuando él viene, viene, él viene. So we most times don't do anything when he comes. Así que muchas veces no hacemos nada cuando él viene. Because we don't host him. Porque no le damos la bienvenida a él. Every time he comes. Cada vez que él viene. He's the host. Él es el anfitrión. And we enjoy him. Y lo disfrutamos. And we let him be himself. Y dejamos que él sea él. You see, many have an idea of a Jesus they want. Muchos tienen la idea de un Jesús a quien ellos quieren. And not a Jesus as he is. Y no el Jesús tal como es. Many attempt to worship a Jesus that they've created in their own imagination. Muchos tratan de adorar a un Jesús que ellos han creado en su propia imaginación. Because when we create a Jesus in our imagination, porque cuando creamos a Jesús en nuestra imaginación, then we can change him. Ahora podemos cambiarlo a él. Then Jesus then has to be what we need him to be. Ahora Jesús se convierte en lo que yo necesito que él sea. But when we receive him as he is, pero cuando lo recibimos como él es, then we are the ones that must change. Somos nosotros los que tenemos que cambiar. Because he is who he is. Porque él es quien él es. And he's not changing. Y él no va a cambiar. No matter how much we don't want to change. No importa cuánto nosotros no querramos He's cambiar. He's not going to change. Él no va a cambiar. To meet me where I am. Para encontrarme a mí donde He's yo estoy. He's not going to change. Él no va a cambiar. So that I don't have to. Para que yo no tenga que cambiar. But this morning, Lord, we love you as you really are. Pero esta mañana, Señor, te amamos tal y como tú eres. And we pray, say what you want to say. Y di lo que tú quieras decir. Do whatever you want to do. Haz lo que quieras hacer. Because we love you as you really are. Porque te amamos tal como tú eres.